Que va, e tu? Plan. Que va plan. Que m'apèri Fabrice, que vau har visitar lo centre de tri de Sevinhac. Que vam anar véser çò que representa tot aqueth combat. Hètz atencion au marchat. Aqueste camion que vien de Lac, de Lac Ortès, qu'a voitat tots los dechèts, tot mesclat. Qu'a amiat carton, papèr, que i a lo petit papèr carton, que i a tres sòrtas de plasticas, que i a acièr, que i a alu, que i a petits alu, que i a bricas alimentàrias e après que i a los filmes plasticas que son reciclables despuish dus ans. Que hè ua setmana qui avetz depausat tot aquerò, un mes o annadas? Lavetz, aquera pièla que representa a pus près ua setmana de tribalh. E qu'avetz quant de camions qui ven per dia ací? Que i a a pus près ua vintena de camions que vienen voitar ací. Tot lo papèr, tot lo carton, l'acièr, que son enviats en Espanha. En França, qu'ei qué? En França, que reciclan las botelhas plasticas, que i a ua usina de reciclatge a Baiona. Aquò qu'ei du PET clar e aquò qu'ei du PET fonçat, que hèn dus produits diferents dab aqueras duas botelhas. Aquò qu'ei, que tornan har carton dab aquò, e dab lo papèr, que tornan har papèr. Que hèn papèr. Ah, ok. Papèr. Lavetz, que cau har atencion, per'mor lo procès que hè hèra de brut. Los dechèts qu'arriban ací. Lavetz, los produits que vienen ací. E que i a veire? Lavetz, ací que vam trobar egalament calhaus, veire, tot aquò qu'ei problematic. Perqué lo veire qu'ei problematic? Lo veire que's hica en tot petit tròç que van polluar lo papèr, lo carton, los plasticas. E vesetz que van rentrar dens la zòna de separacion de las botelhas plasticas. Avant que cau deferralhar. Lavetz, aquera machina que va ejectar lo carton, que va ejectar tanben tots los plasticas e que va deishar passar lo papèr. Que comprenetz? E que protège plan? Entà las picuras, pas terriblament. Ah, ok. Que trobam tanben agulhas. Ah, ouais. Dechèts de suenhs. Tot ce qui n'ei pas papèr o carton, o hicas aquiu. Ah, d'accord, ok. Allez, allez. Ah, Rafael qu'a deishat passar la botelha. Que soi en trin de triar, que guardam lo papèr e tot ce que n'ei pas papèr, per exemple, coma aquerò, que li hicam au refús e los cartons aquiu. E qu'ei complicat pr'amor que va hèra viste. Que soi en trin de triar lo papèr de tot e que cau deishar sonque lo papèr. Que vau amuishar quauques objèctes dangerós. Que trobam agulhas de botelhas. Que trobam perfusions. E tot aquò qu'ei hèra, hèra dangerós. Mes aquiu qu'ei lo hall de condicionament, la pressa que va compactar tots los produits que son lo papèr, lo carton, los plasticas, etcetèra, etcetèra. Aquiu que i a los paquets d'acièr. Aquò que hè 50 quilòs. Aquò, non, pas aquò, mes aqueste aquiu, aqueste mème, aquò que hè 50 quilòs. Que va ranjar la bala dens lo papèr. Aquiu que i a los petits aluminium. Que i a boèta de medicaments, que n'i a hèra, eh? Que i a tanben dosetas de cafè. Ah, ouais. Aquò qu'ei la mòda. Qu'èra hèra plan, qu'èi aprés hèra de causas, hèra de botelhas e de dechets qu'èra enviat en Espanha e las botelhas a Baiona. Jo qu'èi plan aimat la visita, tot çò qu'i avèva, mantuns circuits tà triar mantuns objèctes. Pr'amor jo que credèvi abans qu'èra tot d'un còp triat e que tot èra amassa. Donc, mercés hèra, Alain, tad aquera visita e que disi au còp qui vien. Mercés a vos. E ne cau pas desbrembar de mei que triam, mei que valorizam. Ah. D'acòrd. Adishatz! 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 Au còp qui vien!